Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, u'owaimi fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita, me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Fatua lö tafondrondrongo gangerönuada ma'ökhö andre, ba si oföna da tato'ö ita ba danga Lowalangi, mangandrö ita. He Lowalangi si fahöna fa'abölö ba si fahöna fa'omasi ba khöma. Tologa fa'aboto ba dödöma daroma limö ni'angerönusima ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso ma'andrö ni'andröma. Yaduhu. Ira talifusö, si tobali angerönuada ma'ökhö andre, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku gangerönua Wasiat Kekal, tehalö ia moroi ba zura 3 Yohane faza 1, ayati 9 irugi 12. Ba si ya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura 3 Yohane faza 1 ayati 9, imane taroma li Lowalangi. So zi no usura ba mbanua, ba lö itemaga Dioterefe andrö, somasi na sebuara ia. Tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö, somasi-masi tehöngö. Ira talifusö, niha sonekhe manunö-nunö, ba sonekhe manari-nari, asese lafotöi ira wa niha si no tehöngö ira andrö. Hulö si mane niha si no atua-tua ba wanöndra hadia ia zi lö irai isöndra niha bö'ö. Ba satua-tua ba wangi'ila hadia ia zi lö ikhamö fa'onekhe niha göi, ba teturia ira, ba tebe'e duma-duma gamofanöŵa wa'aurira andrö. Hiza'i, aröu faehu na so niha somasi-masi tehöngö. Sindruhunia, niha si manö, lö si tohude si möi omusola dödö khönia. Hiza'i, somasi ira na te'alaŵa'ö manö ira. Da'ö gamuata Dioterefe nidunö-dunö ba daroma li Lowalangi andre. Ira talifusö, sanura zura 3 Yohane andre, ifangelama mbanua Niha Keriso ba gamuata Dioterefe andrö. Me Dioterefe andrö, auli alua ba mbewenia wehede sogoro, ba fehede saekhu ba wangelasi awönia niha. Baero da'ö, ifatuwusi göi niha si lö fao tödö ba si lö mangohia'ö somasi-masi ia. Ba wamaigida Dioterefe andre, samösa zondrönia'ö ia ba zi sambua angowuloa Niha Keriso me luo da'ö. Irege, aoha manö khönia wanimba baero niha si lö fao tödö khönia. Andrö sanura zura 3 Yohane andre, ifangelama sibai fa böi la'ohia'ö gamuata si lö atulö andrö. Ira talifusö, niha somasi-masi tehöngö andre, tenga ha tesöndra ba zo'amakhaita ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Hiza'i, asese göi alua ba lala wa'auri ba khö Zo'aya. Motandra da'ö. Na so zangositengagö awönia niha, ha börö na lö mutehe hadia ia nifakhoinia, awö nikhoi dödönia. Awö wa lafalua manö hadia ia asala motöi ira. Ba hiza sa'atö, amuata si manö lö fa'anau gölö. Me ba ginötönia dania, göna ira fa'aila ba ni'erogö niha si no faohi-faohi no mege khöra. Ira talifusö, andrö si sökhinia, na ihötöi tafabali ita ba wa'omasi fatehöngö andrö. Na bua wohalöŵö si sökhi ba soadu da'ö nisia'agö, ba ba gafuriatania dania molakhömi ba tobali sinörö-nörö dödö niha zi manö. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre. Dafuli mangandrö ita. Saohagölö Ama Lowalangima. Taroma limö si no ma'angerönusi ba zi ma'ökhö andre. Fahaö ndra'aga. Faso khöma dödö sangidengide'ö. Ba wanörö lalama bongi ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ma'andrö göi khöda talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusöda tanö bö'ö. Ufuli owai ami fefu ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.